Hiba thapche la yong ita, khürü khütoi, akhinangnü, rocho, nührü atümung te künyangre, Tsingrangba amüi ashomüla nührü künyangse kihchore. Ade, ihsa, yomüno, thapche ita kihchore. Kiphire Village Student Union, Golden Jubilee thapche, nyümong. Müküba tumi la, müküba tumi chenyo, 2011. Nü limih khüdu, kangsohba, tu, tikehsohba. Müküba tumi chenyo, hajar anyüh thüre, khüdu ya, Roma, müyalana. Jubilee müzinung, Reverend P. Tibise, Secretary, Yusula. Opening ceremony, Tsingrangba yu la kure. Kolose 1 anyüh, anyüh asang tsü hita chore. Tsingrangba lümlong ko amüdheba, amüsho, kuthsi apüm khangchoba, ajising tsü abi lile. Tsingrangba yunü, achori sa müwajü. Hila, ade, Tsingrangba yu khüdu kihcho, Kolose 1:1 arüh asangba. Tsingrangba lümlong. Tsingrangba lümlong. Ko amüdhe, ko kuthsi, hiri apüm tsü rangkori. Arüh amüsho kuthsi, arüh amüsho lümlong, arüh amüsho Tsingrangba lümlong, hiri apüm khangchujüba, asisi kih, jabitsü Jisu Khrista apu tsü lile. Ihsa shilong nü müdheyo, müdheyo. Tangi, kurumi acho. Kilo, chwano. Müsano kano. Tsuyono, khütayino. Hila batsü mümüdheyo. Liyo. Ta Tsingrangba amüla shomana, hiba yangla, Tsingrangba yusi atsa hiroba, licho dikehba, Tsingrangba yu changdanü, Tsingrangba atsa choringa, tsingyudanü, nyitsarü lasih la, hütsüba amüwanung tsü hiyocho. Kori hütsüba amüwanung tsü hiyochonü. Hiba Tsingrangba yusi hiyoko khanglang hütsüba akangchehringa, Tsingrangba la achomangringa, Tsingrangba la amüwanung, chola müsüdori. Akhi amüdhe, khüta lümlong, hüninga tsü, kesa, tsingyudanung dikehcho. Ko hütsü khunü, chola müsüdori, chola akhi amüdhe hiba tsü, ngunungba tsü atongde, yangshangba tsü atongde ba, arüh Tsingrangba sa, yuzicho cha lakinü, Tsingrangba chocho cha lakinü, licho dikehcho cha lakinü, hiba, akhi amüdhe, lümlong hi tsü, yangshang dikehba, hiba, yuri hi dikehro. Akhunü dikehrüti, anyüh yang chongcha, anyüh yang phamülinü, arüh khüdu anyühnü, hiba yuri dikehroko. Arüh chongcha se, phamüling se, mütsu müyo, ranü, hiba yuri dikehba, ihsa yangdongla, khüta amüdhechosohba arühnü, müyang müso, ataude, tsülaladade, tsiyudanü, lang, yangshinü, khütanü, nguroba, chünye, kang khyang bisaba. Chünye kang khyang bisaba. Amüdhe mama choro kuhe. Zulu lili. Khüta zikehko. Kuthsa shitsa khüta zikehko. Langpila zikehko. Yata yata shiko asala ronangko. Yama asala taba hikla ronangko. Ko hütsüri tsü tsuba yungba. Hiri asala tsunü. Khüta ta sulu atsa. Ichi atsa. Ponu atsa choroba. Kanyang liba tsü. Hi akhi amüdhe yu choro choba. Hütsünü ta ba de ihsa kurü. Tsuba yungba hi, tsa yungba, sulu atsa müthsaba, lichoba ya. Ta, akhi amüdhe yu ko khangla, khüta tsuba, khüta yungba, asa tsa yungba, hi, education chonü, anyüh yang, sulu atsa, yata ya, anyüh yang, suchiba, liya li, lila khüta zikehko, kuthsi la khüta zikehko. Ala tsü religious la, mübüba la, anyüh yang zikehko. Hiri mune tsü amai kani se, tsere. Akünyang, aloki, changka müliba. Hiba changka müliba. Tsingrangba khyang ise chonü, kang künyang ta. Tsingrangba khyang norocho, khyang norocho, khyang ihnü dangkhidangnangnung, adeba, akohba ponung, rungnüm lile, ko hütsü ponung, hütsüba du tsü ihsa müchang tsü dunung, müchang tsü duba, dangkhidangnang khyünung, tsüko hütsü apüm tsü ihsa atümungnü tsü, nung khyünungba tsü atümung te hütsü müthehsohre. Village Student Union, Khongneng Chumulong, hi, tsünü müwajücho. Hütsünü, Tsingrangba khyang ahechichonü, Tsingrangba yanglih shümtsusohnung nengdang, Tsingrangba amüi ala müyurü apüm te sohbonung nengdang, Tsingrangba nengse, Tsingrangba hechi, Tsingrangba amüi ala mishanü, Tsingrangba rü amüwanung te ihsa yola ziyonü, dangkhidangnangnü, Tsingrangba nengse nung nengdang, hiba Golden Jubilee hi, ihnü ade Au Tsingrang, atsurü Jisu Khrista ko Anbü Amüsa nengla ihnü müzeh kangdijüre. Amen. Adikeh achangka müliba ninglang liba wakang Tsingrang, hiba Golden Jubilee müzehnung nünü ihrü khyang müwajüko, ihrünü mütozah, nü nengsenü hiba nguchi dikeh tsire nünü müwajü. Azazi, akhirü, amükhirü, müyurü apüm michah, nü amüwanung tati kangduba hüta müwajü. Wakang Tsingrang, ihnü ade nü müsong tati kangdure, nyitsarüti lasih kangdujang, ko atsa nyichosong, atsa nguchinung thongchehsong, atsa nünga tsinungba thongchehsong. Nazareth Jisu nengkuba au yanü dangkhidangnangre, uwa nü langthsa. Amen. ko Tsingrangba yu yuchichola. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Dangkhidangnang, hila, hütsüde thanyide, hi ihsa müchang yaba dangkhidangnangnung. Aseko, pümlidinü, ba yunü tsü nührünü, icho, nyinü, lümkinungba, mütesore. Ati hitashi, Tsingrangba-nü ihsa kangchorunü, longlümnü, amübükuh la zero lisohko. Ko Jubilee, ati dinü tikeh tsinungba. Hiroh-i tsü hiroh müwajüchonü, Tsingrangba khyang anengse jünung. Khüdu. Anyüba tsü, hiba tache, ati dinü ko, wünü, ako wünung. Tanye tusü, shutlang, tenchilang, kichinglang, kikulang, mütsakangda, kinyibo, amütsa koronü, hiba tache hi tusü, mülung müzinung, Tsingrangba-nü shongba, hütsüba hinü, anyüba tsü, kangchi, kangchidangnang. Yangdong, yangthsarütinü, la, khare kashi, jabo, hütsüba, amüwanung la, hiba Jubilee hi, nguchi tiyale. Hütsüeko, yangthsarüti, sürünü, khütalarüti müinü, lithro müinü, yangdong müinü, müyurüti müinü yangthsa thsaro, arüh khyang anengse jünung. Ko arüh jingte kutsü lisohba yonung, hütsüba. Asangba point hütsü. Amüyuba la, hütsütade, hiba yangdong la. Student yulanü, langnürü achong chüro sohko, yangthsarü achong chüro sohko, hütsü nengdang anengse jünung. Ala sir likhümba. Yo, adesü, hiba Jubilee khyaba khangde, hiba Jubilee khyaba khangde, hiba yangdong lanü, akhiri yolanü, yangthsarü atsa chüro soh, missionary atsa chüro soh, officer atsa chüro soh, ko hiba yangdong hi, ulo hiro lisoh, nyitsarü atsa chüro soh, suchesoh, ko atümung amüwanung thsa lisohba, ihsanü, hiba Jubilee, müzeh dikehde tsünü, Tsingrangba khyang hütsüta anengse jünung ko amüwanung chinung. Hütsüeko ihsa atümung yanü, ihsa atümung yanü. Ihnü, yunü atsa khüdu repeat thsale, hiba bekhyah atsa shulüm Tsingrangba khyang anengse jünung, hiba thapcheh khyowade, tunüsü, müyasaba apung khyünung, ko ala tsü, hiba yangdong la, yangthsarütinü, hiba union hi, khüta müinü, mütsanü, Jubilee nguchi nguyang, ako ngusohnung nengdang, kuthsi, arüh khaküm role, adesü arüh jingte kutsü kyo müchang müyonung, ko, hiba yangdong lanü, langnürü, tsuzarü likhümbanü nüba, MBC lanü langnürü khütoi chürocho, missionary khütoi chürocho, müthakhala hiri amüdhe kakülünung chüroba hiri atümung shulüm anengse jünung. Jubilee khangde yangthsarü, missionary, officer, ko kuthsi, pungro hiro amüwanung nyitsarü atsa chürosoh. Abüyonü ihsa apümnü yuva chüronü anengse chonü amüwanung ching dangkhidangnangnung. Dangkhidangnangre. Yangdong la, council chairman nü nüpa, hekamrü nü nüpa, yangthsarüti khütoi liro, nünü tsungta, ade khüta müwachonü, müyurü müinü yangthsa thsasohro hütsüroitsa, nünü, arüh ala, tsingtsap kutsap, ala pungro hiro, ala amüwanung la yangthsa thsanung nünü, müwachang, nünü lanü, wachang tsünü ala tsingtsap kutsap yochang, la tsünü de kichure, hiba yangdong lanü, akhi amüdhe chüroba, department khütoi la, chongrangnü, mürangnü, yangthsa thsaro, langnüro, hiri atümung ngude, ihrü lasih apümnü, ihrü müle apümnü, ihrü anü apümnü, nü khyang anengse jüre, nünü nü, hita la kong charo so ba lile, hiri ya, hiri shulüm, nü khyang müse müjüre. Officer atsa charo so, horo hiro, yali hili, aze aza, anyi mero, sulu atsa, pongchi, suchi, amüwanung la linung, nünü, hütsü tsü, chong nünü wata. Hiba yangdong, kichingang takhang ko kikulang takhang, nü amüya chomang nü, nya thenye, müwacho, nya nü. Ama tsingse, nünü hi, müwacha. Waka tsünü, hiba Jubilee dikehba müchangkade. Nü amüya chomang nü ira apüm müwacha. Ala tsü, sürünü yu chonung liro, arühnü yu atsa hiro, müyurüti, toyonü, tsenyunung, nünü lanü atsa müwacha. Sürü tsachinung liro, arühnü müyurüti, yesiliba, tsamusunü, kamusunü, bikubasunung, lanü atsa. Aze Jisu ningkuba, au yanü dangkhidangnangle, wanü lang tsa. Amen. Ihsa Golden Jubilee müzanung nengdang hiba pungji tsütarübai ko pungji mülikhangla ihsa sün mülishi hütsüeko pungji lita arüh khyang hita ningkingre ko arüh pungji khenung ko arüh nengdang chünye Golden Jubilee mütümdashi arüh khyang planning committee la arüh khyang o khüdu arüh khyang jeshuro hütsü khyang hütsü leta arüh nengdang kim jisore. Achidungba, tiyaba, atraba Sinai. Ko chengdila arüh Jubilee mütümdashi hiba pungji khenung. Psalms number 105, verse 1 to 4. Give thanks to the Lord, call on his name, make known among the nations what he has done. Sing to him, sing praise to him. Tell of his wonderful acts, glorify his holy name. Let the heart of those who seek the Lord rejoice. Look to the Lord and his strength. Seek his face always. Good evening to you all. Respected Village HGB, Village Council Chairman, Village Elders, leaders of various society, Shri Tsinise, Planning Committee Chairman, retired BMTC Shri Sebitong, Shri Yanglizi, retired SIS, and we are very much glad to have a speaker here tonight, Shri Ellison, who is going to deliver the word of God in this very evening. We have Shri Yangkaba, the Vice President of Likam Pangji, who is going to exhort us tonight. Reverend Pastor, Lotha Baptist Church, Reverend Leose, Pastor Kiphire Village, Reverend L. Bise, Secretary, USPLA, for bringing us here together in this manner, in this long-awaited KVSU Golden Jubilee. Hope and pray that we will all have a blessed time together. Ihnü ihsa Golden Jubilee program hita kih müpehsore. Kiphire Village Students Union Golden Jubilee thapche nyümong 27 to 29 June 2011. Nü tingke, limih khüdu kangsohba khu tikehsohba, the impact of globalization. Chief Guest, Shri Torop Ju, Honorable Parliamentary Secretary, CAWD Nagaland, Kohima. Convert with education. Pamchirüti, khüdu pamchi, khambila, anyüchidungba, tiaba, asang, atraba, Sinai, maya, arükuta, lizila, ti. 27 June 2011, kutinya, Roma. Hila pekya tsü chon male, tanyesa. Ade pekya tu zero, atu tu tsanung, ta atu Roma ti nula, maya pachi la na tigenung, anyanya tsü, sorry, maya ta la na tigenung, anyanya tsü taku la na tige, taku ata la na tigenung. Jubilee müzenung Reverend T. Tsikise, Secretary, USPLA, atsü khuko, opening ceremony KVSU, atsü sü khuko, khüdu, atikeh dangkhidangnangnung Reverend C. Leose, Pastor, Kiphire Village, Litro, anya, künyangse kehchoba Shri Tsipike, Head GB, Kiphire Village, asang, dikehrocho, akhikyanü yonung, Shri C. Sebi, First President KVSU, maya, atsichiyu, Shri Yangkaba, Vice President USLB, manga, khila, A, Jubilee Choir, B, KVSSU. Tharo, yunü, amülung dili talachibala, Akira Nolan, the role of students in rebuilding the society. Achura Shri Ellison, Associate Pastor, Kiphire Town Baptist Litro. Thanye, achangka dangkhidangnangnung Shri Reuben, Pastor, Lotha Baptist Church, Kiphire Town. Nguchi tikeh, kihchi Anyüh künyangse kehchoba Sri Tsipikene Chibi, Kiphire Village. Müyü, dikerocho akhi kyanü yonung Sri Tsisebi, First Associate Pastor, Kiphire Village Baptist Church. Ihsanü Tsingrangba amüsa yula, yoliba yukheh, nührü nengdang Jubilee tsü, Tsingrangba shiba yu, Jubilee tsü, amünyi araba, atsa lücho araba nü, lechinü, nyekche nguba yu. Atsoi, ihsa. Akhi tanü roko, arüh sürü, atsü lümkinü, mübün, rong, zira kamunde, atsü siyo chicheri. Akhi tanü re. Hallelujah. Aichi, ihrü kang Tsingrang. Ihrünü longdi kihchode nünü hela ihrü müwajüko. Hiroh-i bekhyah tsü müwajüko. Limih tsuwa yuwa Tsingrang baba abünanü. Ba tsü khümcho. Ihrü lanü roko. Ihrü lanü khyang nü sitire. O kang Tsingrang. Amichahba lanü. Hiba Jubilee. Ati tinü tiki. Khai tachi chunryo. Tongdi zoldi. Ihrü chief guest yang tiki. Khütoi nü nolan choro, atsüri abünanü ba tsü bishiro. Ihrü officer yang sü, tachi chunryo. Ihrü apüm, nührü kihchula, anüla, tsü chonü, hiba Jubilee khu ihrü, müyurü apüm, anüla, müluchinung, ko lüchola, khangchitsinung, nü anünü trongbo. Akang Tsingrang khyang, anü tsiyo, amüwanung chicho, milarü akang Tsingrang jide, ai kya kanü, pala nü chichoba, anyi, tsingse tuba, ko, anü noroba nguchi, reality ka, akang kha nguchiba nguchi, apümla, ala, rata, mitsi kali roshuda. Hiba, suro yangko, nühnü tida shi khütoi. Mülüm tu müwacho, accident adesü, ala zichile kali ro, Jisu nü la kichire lümchosa. Amen. Nüko, nüko kuchi, Tsingrangba nü ala müwacho. Ade, bekhyah. Program anyüh yang müroide. Planning committee arühnü bekhyah chingnü lile, hütsüeko. Planning committee chairman, abi khyang bekhyah münüchare. Amichahti, jünirüti, ko jubilee-rüti, ko hila planning committee chairman, hila khüi souvenir, ko memento liro, hi lechinungba, bekhyah, bekhyah chakong, hila künyangse chachore. Lang wishinung, ihnü, Tsingrangba nengdanü, künyangse, nolinü yore, künyangse kichore. Tsingrangba yu ihnü khüdu chore, Mishacho akhi khüdu arüh ki. Abüdongba akohbong Tsingrang sü liro, sü licho, kha ko sü aronung liro. Abinü yore, Ih Alpha ko Omega. Ihsa Abüdongba Jisu Khrista tsü adikeh ko achangka, adi tsü yukheh Tsingrang. Ihsa yangdong la, yangchiba khüta lirocho, abi yukheh Tsingrang, abinü müdhele. Ihsa yangdong la, licho khüta dikehba rocho, dikeh rocho, hütsü abinü müdhele, abi chah dikehba liroko. Licho dikehba, akhi amüdhe, khüta dikeh rocho. Chünye dashi kang künyang ihsa rübai. Ko hi. Dashi la, atsa amütsa, azikehba khüta hirocho, Tsingrangba nengsekeba khüta hirocho, hiri apüm, adikeh ko ade dashi, müwajübong tsü, ihsa Abüdongba Jisu Khrista bi. Abi chah ngakehba hirore. Ihnü dangkhidangnangre. Ninglang liba uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglilong. Nü lümlong Tsingrang. Asithsa amüdheba jüba nü. Asithsa amüdhe tsü nü chah ke. Ko kangchujüba nü chah, nü chah azi singbile. Wa kang Tsingrang. Hiba yadong la. Akhi amüdhe khüta chüro socho. Hinü pune. Nü nengsere. Hiba yadong la, akhi rüzarütinü. Arüh chengmüchang, yuning, dikehba, kang thanyang tashila, arühnü khüta shi, nguchirocho, hiri apüm tsü, ama tsingse arühnü nguchirodi, nünü tro, müwacho, aku ngu, losoko. Sürü, nyikhibi, lümlongbi, kuchibi nü külüpcho, hiri apüm. Nü ahechi nengdang, ihrünü külüpbile. Ate bonene hi müsashejang. Lao müchi müchang ninge sünü nü mülang pehjang. Ta hiri nguba, hiri luthu kiba. Akhi rüzarütinü, ala müsichonü. Nü chah tamdiba. Kaka lümlong yangchirong, chünye khüta zikehcho hinü adiuba, atheuba, adrongba, nguchichinung, nünü müwajang. Wa kang Tsingrang. Hiri nguba, azibarütinü, amüdherütinü, akangrütinü, müyurüti, thedalazarüti, ala tsachinü, akhiba nangla, amüdheba nangla, tsamüsunü, nünungba, lümlong amüsa müwajang. Anengse jo, amüwanung cheng. Dangkhidangnangre, wa nülang tsa. Amen. Kiphire Village Student Union. Souvenir ko memento hi Au Tsingrang, Atsurü Jisu Khrista ko Anbü Amüsa nengla ihnü lichijüre. Amen. Memento hi Kiphire Village Student Union Golden Jubilee 1961 to 2011. Yukheh wakha, roh-i tsü chüroli. Tsingrangba-nü ihsa apüm, hiba yukheh kunü, ihsa chekehba. Asi sulorüti ala amüwanung la, ala atsau la, ala azikehba la, iso, Tsingrangba-nü müwajang. Amen. Ihsa lithro la, ate hila, Reverend Pastor Lotha Baptist Church, Kiphire Town, abi ro lile, abi hila ronü, hiba hi receive thsanungba, Kiphire. Likhang, Vice President, Sir Kangkhama, abi hila ro lile, abi ro hiba hi kechonung tsingkire. Abi hila lile, ro kechonung tsingkire. Tsibikya, Hekong Brava. Lile ro kechonung tsingkire. Golden Jubilee Officers, Reverend Tsibise, Secretary, Youth Club, Head GB, Kiphire Village, Chairman VCC Tsibikong, Alison, Associate Pastor, Kiphire Town Lithro, Mister Serichang, President, KVSU, Justin, Executive Chairman, KVSU, ko amite jodara, Yanglidi History Committee, Golden Jubilee yo, ko abi te jo brother, President Kiphire Area Union, Mister Yangkhaba, Vice President, Likhambungchi, ihsa yangla la kati roro, kati wa nang ta Golden Jubilee Planning Committee nü la, chunung hamla chire, ko Planning Committee la request saiba, nührü khyang khürü delegates, khürü yapchi, chochi, tsuyongba, chok rubole, yate program te thakibole, para to, Isor pra from apuni life, send kuri dibi, koi kena, to apuni ke bi, tai enika planning committee pra procession di ase. Golden Jubilee office bearers, atsa, ta, nung yung dora pung kat biat. Ta, biyo ngushi, apüm tachibi ro ihsa program a, tachi shinung, abi te sita khali ja senior bai, Reverend Sibise. Head camera, abini, nui trouble dar zakat ya. Nungshi apüm pajibe, ro la ri la, situation la kam to generally dani la, mumai nung, ira Golden Jubilee la tsa, ira. Si Yose, Pastor ki privilege. Si Alison, Assistant Pastor ki pri. L G se, GB. Chumoko, nührü apüm yangchinung, ta kiki chinung. Aparü mükünyang batsa. Chumoko. Sa bekya chinung lili arüh khyang de bekya mülachinung, KBSU, ako, hütsü khanglang, volunteers captain, you may come and take a stand one after another. This year's Golden Jubilee office bearers, Reverend TPC Secretary Yusuplan, Shirui TPDL Head TP, Kiphire Village, Abitero Yangsaruti, Shirui Yangkaba, Vice President Yusuplan, and our tonight's speaker, none other than Shirui Alison, Associate Pastor, Kiphire, Shri Reverend Pastor, Lotha Baptist Church, khüdiba nührü apüm chirang müla chire. Ihsa, shomang KBSU nü, bekya khaya ba zuta ba nü mama, ta tu ihsa nguchi wünungba, keba shira yi barung niro, ta hütsü nengla yonungba yamüsüre. Khüdiba, Zumale, first of all, I, on behalf of Kiphire Village Union, would like to welcome each and every individual out here tonight and this very Golden Jubilee celebrations. I hope and believe that we'll have a pleasant time together. HGB, Kiphire Village, abikya, bekya, Ko tesi hila, ihsa, speaker, lapa, nangkung, maybe la, pastor ti kati roko, makana tesa, nangsar ti kati roko, ihsa li kampong ti la, leader la, yangkaba, abi, se katoi abi roko, atero dile, nührü apüm chang, kiri kiri bai. Khyatuko, ita khyang salai, i kangtuko. Atele, chakang hi Jubilee. Thanyang pi yola, ihsa lang kangtuko. Atele, lel tuti. Nührü yangthsarüti, atsü yade. Khüdu ko nyi ko be te ta yade. Sekang, sekang ta de le, ihsa ni la ka, o te de le teaching post ko. O te de le engineer ko. O te de le, ta te le se kichi ko. Abe se le tuti la tsü, müsa ko be le ni nga ya ba tsü ni nga ya ba tsü. Atsü. Lere mushi, kanyara tiki chanye se. Sase se la le. Ba mi yore nye sa, ko la ma kere ba. Tanya se sa tu lo ba la, tu tu lo. Ha, se se lo ba la, se. Ache be tu ma kere ba. Ita sa, ile lere kanya sa. Kesho yola. Iba ihsa yang ke se ki ka tu lo se ta. Yo ki kya ile. Ki le kanya kesho la, ibi be chaka, tu lo ba, ba so. Chene ni jo kyo, se ihsa yangthsarü tu yo, ihsa arpung ihsa le, jimlung nirbi le, yo jo, mapu, yangthsa thsa bala Tsingrangba nü kang wa cha. Ihsa program, asong bai, mayu bai yang lo no, dikehro cho akhi kya ne yo, sure, due to his ill health, Sri Tsisibi didn't turn up, so instead of him, I give them to Sri Tsipise, GB, abinü de bekya kubuchere. Amüsa, Jubilee, kang kanyang, abisa, bamjinti, kodisa, hila, Reverend T. Tsipise, kodisa, hila, Mister Yangkhaba, Likham Pamji, Vice President, kodisa, hila, Atungde Chongra Liso, ko, hila, Lotha Baptist Church Pastor, ko, hiba yangkunga, Hetomra, kodisa, abite, aruk, buta, di, kamra, di, number, di, ko, chenge, hiba yangkunga, Golden Jubilee la, yangdong ihsa Kiphire District Kuki Sangtamrü yangdong khütoi lisho, khülala yangdong